lolemba pa 13 April 2026 olemekezeka wachiwiri kwa nduna yoona zachitetezo cha mdziko bambo Norman Chisale anapita kulikulu la nthambi yoona za anthu olowa ndi kutuluka immigration mu mzinda wa Blantyre kumeneko amafuna kukaonetsetsa kunena kuti ntchito yosindikiza ziphaso mapasipoti ikuyenda bwanji ndipo analankhula kunena kuti mtsogoleri wa dziko lino akufunitsitsa kuti ziphaso za dziko lino zidziprintidwa mwachangu komanso opanda chinyengo. Ndi zimenezi anthu ambiri akuyamikira kuti ayi nduna zaboma zinakuti zigwira bwino ntchito, komabe pa nkhani za ndale pamakhala wena amene amalankhula motsutsana ndi mmene anthu ena akugwirira ntchito. Ndiye pano tabwera ndi mawu a bambo Comrade Matemba omwe amasapota chipani cha UDF ndipo iwo akunena kuti zimene anachita Norman Paul Chisale kupita ku Immigration Department headquarters ku Blantyre zikungosonyeza kuti Achisale ndi munthu wopanda nzeru. Ndili limodzi pano pa Voice Box timve kuti nchifukwa chani Comrade Matemba akulankhula motere, ndipo akamaliza timati musangochoka mutiuze maganizo anu in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box. Alo wankati atenga ndrama kwa ndani November or last year or this year? Last year, sorry. Okay, fine. Ndamva. Okay, nderi mvetane hivi. Panova akuthandizana eti mtima malo eti osa tamanga zolankhula mwamva. ABM Peter Mutharika president wa dziko lino wandituma ineyo wachita kundituma kuti pasipoti akupangireni usana ndi usiku. Lero tukamba za lero eti akuluakuluwa agwira ntchito usana ndi usiku kupanga pasipoti za inuyo. And ABM uyo ali kuphiri uko ndipo wandilamula kunena kuti akamachoka pano kupita ku Lilongwe hafu ya anthu amene sanalandire mapasipoti apatsidwe. And ndikutsimikizirani mapasipoti anu akupangirani achikulire awa ali apawo. Mwamveti? Musayerekeze kutenga ndalama kupatsa munthu. Amene wapereka ndalama kuyambira pa 1 April mwezi uno eti amene wapereka ndalama ungobwera straight kwa ine ukandilozere munthuyo ndibwerezenso eti kuyambira pa 1 mwezi uti ndakamba ngati zambuyo mwene ndati kuyambira liti ndipo apapa ngati wina alipo amene wapereka ndalama kuyambira pa 1 akwezeke mkono. Lowa nkati. Ngati wina aliyense bela mwapereka ndalama kwanda ine bwana napula kuzabanga basi muzina lake chini mwampatsa liti chini ananduzuri mwampatsa liti napasa mwezi uno mene pa 4 pa 5 mwampatsa ananduzuri chime ndani abomba ngende simukiriziwa iniyo munamuona kwa uniform ndikachinyamata kachipere ndi chime wewe muonako wewe ndamuona alipo mwita anabwego ngati alipo amwita anabwego na bakane kwa front alipo
ndama zina 15,000 yokuti apangire zikomo kwambiri Malawi mwamvesera mwachidwi kankhani kamene kaka komwe akabweresa ndachisale ndeife mwangati amuvi wa chilungamo timakamvera chisoni dziko lathu la Malawi ndikukumverani chisoni Malawi chifukwa amakuonani kusazindikira dziko lathu la Malawi. Nkhani yomwe abweresa achisale apa imeneyi ndikukuonani kupepera Malawi, kukuonani kusazindikira Malawi. Imeneyi nkhani imeneyi ndiyo kuti kungompeza munthu yemwe amapereka ziphuphu kunena kuti ineyo nampasa wakuti kuti andipangire passport yanga ndiye muhonge. Ohongayo opangayo onse amapezeka kuti malamulo amagwira ntchito, samagwira ntchito malamulo kwa munthu mmodzi. Zimenezo sizimathekayi. Ndiye gulu lonse lomwe lili pamene papali nangati limachita zimenezo ndekuti onsewo amangidwe, awo achosedwe, amangidwe, onse akakhale kundende. Koma zonsezo muziona kuti sizichitika. 1 2 zija zomwe timanena ife amuvi wa chilungamo I think pakali panopa zayamba kuonekano. Last time achisale anapangidwa overtake, anthu anakalipira anthu kunena kuti no musamandipange overtaking, kusonza kuti yankho iwo nda president. Musayang'anenso APM, tikazalowa mboma mukazavotera DPP osayang'ana APM, muzayang'ane ine amene munthu yemwe ali ndi mbiri yoyipa dziko lonse la Malawi. Munthu yo mbiri yake ndiyoyipa, munthu yo mbiri yake ndiyokuba, munthu yo ndalama zake ndizokuba, ndi ndalama zakenso zomwenso amazibweresa kugulu la anthu akudera kwake ndikumagawanisa zinthu. Anthu akudera kwake kuja ndikumamuyimbira mmanja, kusonyeza kuti Amalawi tikuyimbira mbava mmanja kuti zizipita zikatibera ndalama zathu zomwe ndikubweranso kuzatipasa, ndikumatilamulira mzikomu, ndikumanena kuti ine ndi musamayang'ane APM mkoma muzayang'ane ine. Lero izi kodi iniyo mukamakhala muja kodi simukukhulupirira zomwe amanena amuva chilungamo? Amalawi tatiyeni tizichangamukani. Palibe munthu yemwe angazanene apapa pagulu apamene pakunena kuti ine ndinapereka ziphuphu kwa immigration commissioner wina ndikupereka ndalama kaya 15 kaya 20,000 kaya 100,000 kuti andipangisire passport yanga mwansanga. Ndiye kuti iweyo operekawe ukuyambisa corruption, nayenso olandirayo akuyambisa corruption. Nonse mmamangidwa. Zili ngati mafoni amene timatha kugula kaya laptop kaya china chilichonse chomwe tikhoza kugula chomwe chilibe mapepala. Malamulo amanena kuti ngati iweyo unagula chinthu chopanda mapepala ndiye kuti inuyo ogulanu okuba, wogulitsayoso okuba. Ndi zimenezi Amalawi tizichapika mmitu. Anthu awa siwoyenera kuasekerera mdziko, ndi anthu amene amakuonani kupusa, ndi anthu amene amakuonani kupepera. Tibwere ku section number 2. Izi zomwe zikuchitika mdziko lathu la Malawizi zomati sopano achisale akukuzani kuti sopano ndeno anthu azipanga mapasipoti usiku ndi usana, anthu ndiye kuti mzikomo mukhala mukuchoka mzikomo mukuchita kuvomereza kuti boma ilili silingakwanise kupanga ntchito kwa anthu, koma anthu iniyo muchoke mzikomo mubwere maiko akunja. Pomwe ife amene tili maiko akunja tikumva kuwawa, tikumva kupweteka, tikuona kuti makolo athu mzikomo amazunzika ndi mavuto osiyanasiyana, ndipo amakhala akutidandaulira munjira zosiyanasiyana kunena kuti yayi ana athu tithandizeni kuno fetereza wadula, iyi titumizeni ndalama za fetereza, titumizeni ndalama za kudya. Ife kuno timagwira ntchito mwakalavula gaga usiku, kugwira ntchito molimbikira kuti makolo athu akuvutika kumuziko. Ndipo tikamayankhula za ndale timafuna kuti one day tizachoke kuno tizakapeze ntchito m'maiko akwathu. Kuno timazunzika. Lero
iyeyo ndi munthu wokuti ali mboma sakumva chisoni ndi anthu amene abwera ku immigration chigulu chinsongano cha anthu ngati chimenecho osamva chisoni kunena kuti yayi koma anthu inuyo mwachuluka apa bwanji ndikupezereni zochita bwanji ndikupaseni ndalama za mabizinesi musapite maiko akunja kumene komukazunzika kuno timapezeka kuti kunoko akutithamangisa kuno timasowa matransport opitira kwathu kuno timafunanso tizipempha boma kuti atitumizire kulindera kwa zaza anthu chifukwa chakuti agwidwa leronso awa achisale akuchita kuauza anthu kunena kuti okay ngati mukutere nde kuti anthu a APM andituma kuti akupangireni mapasipoti usiku ndi usana kusonza kuti kulimbikisa amalawi achoke mzikomo mmene alili ochulukamo azichoka mzikomo mukhale mopanda anthu chitukuko chiyenda bwanji mziko anthu tikalola mamiliyoni ndi mamiliyoni achoke mzikomo apite maiko ena kodi pamene papa pali nzeru ndiye ife amoviwa chilungamo tikamabwera muja ndikumakudandaulirani kunena kuti umbuli ndi umphawi ndi omwe ukutivuta ndiye kuti ife tikulakwisa mafunso azibwera choncho ndiye ife tikunena kuti achisale nzeru zikusoweka iwowo ndi mwini wache wakatangale iwowo ndi mwini wache wokuba makadi a president ndikumakuberani mdziko mukumakuberani ndalama achisale analemera kalekale anakuberani kalekale ndalama lero zanazana ali pamene akugawanisani zinthu akunena kuti ayi mu MP muli ndalama talandira mauje ni allowance mu malama kuti anene kuti ali nazo kale ndalama zomwe anakuberani hayi amalawi muzazindikira liti ifenso ndamene timakuunikirani nkhani ngati zomwezi munthu amabwera pa nsonkhano ndikumakuwuzani kuti musazayang'ane APM koma muzayang'ane ine kusonza kuti APM yo azakhala akugona azakhala ali ku page house akungogona ali ku nyumba kwake akungogona ndiye muzayang'ana achisale ndiye kuayang'ana achisale kwake kuti inuyo muzichoka mdzikomu akupaseni mphamvu yokupangirani mapasipoti mupange mapasipoti mubwere maiko akunja kuno komwe ajoina anzanu amene akuvutika kuno munamva nokha nthawi yomwe anthu atangolengezesa kuti akuti akusogola APM kuti APM akuwina chanchani kuno anthu amasokosa kuno kumayimba kumatani mpakana anthu anagwidwa 600 pakamozi zokuti kuchiyambireni ku South Africa kugwidwa kwa anthu sizinachitike chifukwa kuti akuti anthu amasangalala kuti APM wawina kusonza kuti anthu akhala akuchoka kuno komwe kuli mavuto kuti azipita ku Malawi komwe kuli mtendere komwe kwabadwa msogoleri watsopano yemwe amalawi mmankonda kuti akupezereni zochita akupezereni ntchito amalawi chomwe mmafuna koma mmachiziwa ndiye kuti amalawi munavotera APM azikupangirani mapasipoti ochuluka azikupasani gapu yokuti muzipanga mapasipoti ochuluka muzithawa mzikomo muzipita maiko akunja chitukuko chichitika ndi ndani pomwe ife anyamata amene tili kuno ku diaspora tikudandaula kuti dzikolo akulephera kuyendesa economy akulephera kupereka empowerment kwa achinyamata kuti ntchito kapena mabizinesi china chilichonse ati apase achinyamata kuti ifenso tithe kuchoka kunoko tithe kukapeza ntchito asegule makampani osiyanasiyana zonsezo amalawi simukuona izi ndi zomwe timakhala tikukuphunzitsani poyamba kunena kuti amalawi mmakhala opepera nokha mmasapotera zinthu zoyipa nokha zinthu zoyipa zija anthu aja amaziziwa ndipo amakuwerengani motivation yanu ndipo achina chisalewa akuwinani mitima yanu akukuziwani pomwe mmafokera ndipo kuti zimene zizakuthereni muzakhala mukukulukutika ndi maiko amene mukuthamangira kuti mupitewo muzapeza mavuto komwe mukupita maiko akunjako pomwe anzanu ena akulira tikumakhala tikulira ma social media kuti dzikolo libwere bwino tisankhe anyamata amene achisozera amene ali amasomphenya amene akhoza kuzatibweresera makampani amene tikhoza ife kuzachoka kuno ndikupita maiko akwathu ndikumakagwira ntchito ife kuno tinabwera by accident tinabwera by pangozi tinangobwera movutika chifukwa kuti mu nthawi yomwe achakwera amakulukuta dziko anthu anathawa mdzikomo leronso mukuyimba mmanja kuti dziko lili bwino zikuyenda mukudya ndiye mukuthawanso mdzikomo muthawanso bwanji pomwe ife tinathawa mdzikomo musali bwino tsopano pano munena kuti zinthu zikuyenda bwino APM nkulukuta moyo zinthu zili bwino ndiyenso mukupemphanso kuti muthawe mdzikomo ndi azialamulira ndani a APM
Amalawi tasukusulani muyang'ane chisogolo, ife timakusukani maubongo nthawi ndi nthawi ndi kukuwunikirani chilungamo, koma timakumverani chisoni ife yoti andale anakuwinani miyoyo yanu chifukwa chakusadzindikira umphawi ndi umbuli ndi omwe anakuwinirani. Zimenezi nzofunika kuti muphunzire muzindikire chisogolo cha dziko lathu. Zomwezinso ndi zomwe mmampasa kwambiri sapoti Chilima amabwera kumakuwuzani kunena kuti ife ndi amene tinali akatakwe pobera mavoti, ife ndi amene tinali amene tinali kaswiri powabera mavoti anani a APM kuti awine. Lero APM akundinyoza inu mmakamuombera mmanja Chilima kumati Chilima ndi shasha, Chilima anali wamphamvu, ameneyo ndi Ebola akanakhala kuti ali moyo ndi akanalamulira akanawina. Munthu iyo ndi mbava akukwanisa kukuberani mavoti, inuyo osadziwa zakuti voti yanu yayenda bwanji. Munamvotera munthu wina koma voti yanu kukambera ndi kukampasa APM. Chimenecho ndi chilungamo. A DPP mfundo zawo zazikulu zimakhala kubera mavoti, ndipo mpaka anagwidwapo mdzikomo. Anthu amene anagwidwa ndi Mai Jane Ansah anapezeka kuti zinavuta, akhoti anagamula. Omwewonso Mai Jane Ansah kwayikanso kukhalanso vice president ndi kumayimuyimbiranso mmanja kumana kuti aya Jane Ansah omwewo basi mwakuti ndi munthu olongosoka amene nangati akukwanisa kukuberani mavoti inuyo osadziwa voti yanu. Kufufuta polembalemba kodi chuma chanucho akhonza kuchilongosola bwinobwino anthu ngati amenewa. Mukuweta njoka, ndipo mukaziweta njoka zimene zikanenepa zizakulumani nokha. Ndi anthu amene wawa akukuberani misongo yanu, azibweranso kumakuwongani ndi misongo yanu, azibwerani mawu a nthetemya munayika pa mpando ali ndi mphamvu, azikupasani mapinats zija zomwe amapanga achakwera kumatenga ndalama zomwe akuberani inu Amalawi ndi kumakugawanisani kumaona ngati kuti umene ndi utsogoleri. Koma ife tizakhala pano kuwunikirani chilungamo ndipo sitizatopayi. Muna ndine Comrade Matemba kuchokera komwe kuja ku movie wa chilungamo. Zikomo.